Jste připraveni na sobotnější zápas, co se týká Dunajské středy? No ještě jsme není úplně připraveni, ale připravujeme se. A určitě Dunajskou středu chceme porazit, protože jich tu trénuje bývalý trenér, který tu byl, pozná velmi dobře celé mužstvo. O to bude pro nás těžší, ale jasné, že chceme hrát ten náš fotbal a chceme vyhrát. Kdy naposledy jste hráli Dunajskou středu a jaký byl ten zápas? Skončil? No nebolo to tak dávno, naposledy sme hrali, myslím, že 3 kola pred koncom, alebo 4 v jarnej časti, vyhrali sme 3-0 doma. A bodaj by ten výsledok bol zase taký istý. Po predchádzajúcich výborných výsledkoch a výkonoch by som chcel pozvať všetkých fanúšikov zo Zlatých Moraviec, ale aj zo širokého okolia na zápas s Dunajskou stredou, ktorý hráme v sobotu o 19:30. Je jedno malé prekvapenie, v polčasovej prestávke budeme losovať pernamentkárov zájazd na Ligu majstrov. Parka!